Компенсациты бӕрц лӕмӕгъ ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ фыццӕгӕм къӕпхӕны инвалидтӕ цы бинонты ис, уыдонӕн ӕй 13 000 сомы онг скӕнын. Фиддоны бӕрц уыдзӕн фӕцӕрынӕн ӕхцайы ӕппынкъаддӕр ӕмбӕрц. Федералон закъонимӕ депутаттӕ иууылдӕр сразы сты. Паддзахадон Думӕйы парламентаритӕ та рахастой фӕндон пенсийы ӕппынкъаддӕр бӕрц скӕнын адӕймаг йӕ фӕстаг куысты цы мызд иста, уымӕн йӕ 40%. Своевременно социально значимый законопроект. И вот инициаторами являются Гордеев, он сейчас зампредседателя Государственной Думы, бывший министр сельского хозяйства, значит, Кашин, председатель комитета аграрного Государственной Думы. Есть товары социально значимые первой необходимости, которые должны быть под контролем. 10% надбавки, точка, не больше. Это правильно, совершенно. К отпускной цене, да. Социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хойрӕгты ӕргътӕ хъуамӕ аразгӕ уой паддзахадӕй. Бӕлвырддӕр та, базарадон уӕлӕмхасӕн аргъ уӕй кӕныны аргъӕй 10% фылдӕр хъуамӕ ма уа. Проекты фарс рахӕцыны хъуыддаджы парламентаритӕ уыдысты иузӕрдион. Мы учитываем, что МРОТ тоже будет повышен. Есть уже, по-моему, указание президента соответствующие. Премьер-министр на отчете в Госдуме говорил об этом. Поэтому своевременное предложение и, конечно, дай бог, чтобы воплощено было в жизнь. Парламенты советы ӕдӕппӕтӕй ӕркаст 30 закъонадон хъӕппӕрисӕй фылдӕрмӕ.